ค
ได้อันนี้ไม่ได้ใช้แล้วผมปิดแล้ว Theoretical physics is a branch of physics that deals with the development of mathematical models and frameworks to explain and predict the behavior of the physical universe. Theoretical physicists use a variety of mathematical and conceptual tools to construct models and hypotheses that describe the fundamental laws of nature and the behavior of matter and energy at a wide range of scales, from the subatomic to the cosmological. Theoretical physicists often work in collaboration with experimental physicists, who perform experiments to test and validate their theories. Together, theoretical and experimental physicists work to advance our understanding of the fundamental laws of nature and to explore the mysteries of the universe. Without our understanding of the underlying mechanism of the nature, all kinds of today technology would be impossible. For examples, communication networking, global positioning system, GPS, high-performance computer and magnetic resonance imaging. The Institute for Fundamental Study, or IF in short, was officially inaugurated on March 14, 2011 by Naresh University Council as a research center unit. From the first day to the present, IF members are working on the cutting-edge areas of research in theoretical physics to expand the boundaries of our understanding of the fundamental laws of nature, including cosmology, gravity, string theory, quantum information science and mathematical physics. We would like to emphasize that frontier research in theoretical physics is essential for advancing our understanding of the universe and developing new technologies that would benefit not only Thailand but the world society. Okay, good afternoon, everyone. So, in this room, and also probably watching online. Okay, so welcome to IF Colloquium number 34, if I remember correctly. Anyway, so today we have a special guest, I would say, Mr. Kittapat. What is your surname? Yeah, that's Ratanaphupha. Sorry about that. Okay, actually, we knew each other for such a long time, right? Since he was in the high school, right? That kind of time. Anyway, so today he's going to talk about contemporary paradigm of public policy. National policies as complex systems. At the moment, he is working at Big Data Institute, Ministry of Digital Economy and Society, Royal Thai Government. And I think after he finished the talk, we're going to discuss further how to, if anyone who are interested to get into this kind of section of the government, right? And how to prepare yourself, right? That kind of stuff that we're going to talk about. Okay, at the moment, join me. We'll welcome the speaker. Yep. Are you ready? Yes, I'm ready. Okay. Please. Okay. Good afternoon, everyone. Today, I'm going to present about contemporary paradigm of public policy, national policies as complex systems. So, at the first moment, I will discuss about national policies in Thailand. And second one, why policy framework is complex systems. So I will address the public policy framework to explain that is this a complex system, and also what a kind of why the
interpretation of public policy is not only like linear sense or any linear sense or in simple evaluation or reporting. So the third one is new possibility of public policy system analysis. So let's talk to the first one. National policy framework. So I will introduce about the policy framework that it is established from Thai Constitution. So the foundation of national plan and strategy is defined on Constitution of Kingdom of Thailand that is in part of national strategy. So national strategy is like a plan that what will Thailand go in 20 years further. So the plan was established like in 2017, and the plan go through 2036, and then we'll have a next plan. So it has a related laws for national plan and strategy. So for example, National Strategy Preparation Act. This is about the methodology of drafting national strategies. So they establish a committee and then go through step by step and promulgated in parliament, like established in Royal Gazette. The second one is National Social and Economic Development Council Act. This act is mentioned about establishment of the council. So the council is responsible for steering the plans, like including this one, national strategy, 20 years the national strategies. But it also has a national social and economic development plan, like in 5-year plan. And another plan that is a sectorial plan, like environmental plan, like national big data plan, or artificial intelligence plan. The third one is Royal Decree on Criteria and Procedures for Good Governance. So this law is mentioned about every organization must have a plan. So the plan is like annual plan, like 5-year plan, and then the plans must follow the higher hierarchy of plans, like National Social and Economic Development Plan or national strategies. So here is the framework. So framework that has 3 levels of national plan, and also if it is not a national plan, it's like an organizational plan. This is under the third plan, the third level plan. So if I explain in simple manner, first level plan is strategic plan. They define a plan. They define a way to go broadly. It is like they would like to have this in 20 years next. Second one is how to go to that is a master plan. This master plan is separated in 3 sense. First one is master plan on national strategy. From this is 6 goals, and this is 23 milestones. The second one is national economic and social development plan. This is 20 years, but this is 5 years, and then it is more resilient, like more dynamic than national strategy. Like it is so like current trends in 5 years next. That is more detailed than 20 years. The third one is national security policy and plan. So these two separate each other because of the responsible organization body is not the same one. Like this is like civilian plan, and this is like a military plan.
The third level plan is like a master plan, but more specific, like how to go step by step. This is a sectorial action plan. The responsible body is like Ministry of Environment and Natural Resources, or somehow like Ministry of Transport, Ministry of somehow, and also if the law is defined that the agency must define the sectorial action plan, they must do so. Like Big Data Institute, that the government assign to the agencies that you must have a big data action plan. This plan is like 5-year plan, also like a 5-year organizational plan, but this is limited to the organization, but this is like integrated working. So after national plan of 3 levels, and we have annual organizational plan, and drill down to program, and then affected to the economic, environmental and social activities. But these plans must follow law, budgetary plan, and a budgetary strategy and annual budget. The national strategy that is established from the military government, right? National strategy established from the parliament, like parliament accepted this plan and promulgated to Royal Gazette. Is that the question? Okay, for my question, national strategy that you introduced in the beginning of the presentation, that's established from military government, right? คสช. Oh, yes. It is 20 years. 20 years. 20 years national strategy. Why is important? Why is important? Why this is important? Because it is established from the constitution at the first. But in the second one, if we consider about the geopolitics, national strategy is apparatus for promoting ourselves as Thailand, as the nation that is a middle power. Like we follows international obligations. National strategy is one of the following procedures in UN Sustainable Development Goals in Goal 17, like 17.14 in policy coherence, like somehow like that. So in short, the national strategy is like kind of a tool for dealing with geopolitics. You like in the new way in the 3 level is reduced to 5-year national strategy, right? Yeah. 20 to 5, and this is 5, but more specific. And this is one. Is it compatible? Yes, it is compatible. Like align, like this plan aligned to the higher level plan, and this higher level plan aligns to more higher level plan. It's higher level plan and go to the highest level plan. This new plan is from new government, right? This new plan is from the new government. Like it's from acceptance from new government. Yes. So this plan, for my example, this plan is going to accepted from the government in like next 1 or 2 years to go.
So the government that define this plan will be the next government we have after the election. Thank you. Thank you. So they will put all the agenda and all the plan in that box, right? Yes, Okay. everything in Thailand Yeah. that would like to go is in the box. Okay. So I believe this is kind of the whole picture of Yes. the country, right? Yes. To kind of. It's just curious, is there any process or I don't know if there any process if to review like the national strategy, like you said it's 20 years. Yes. Are there any process to review or revise that? I mean, in case that I know that in the past their vision would see that we would like Thailand in the next 20 years to be like this. But if the world change, if the situation changes, are there any process to review or revise or make a change to the strategy? Oh, yeah. According to the National Strategy Preparation Act, they define that it can be revision mechanism for the plan. Like there is a periodic review, like 5 years, every 5 years. But if there is a crucial situation like World War or somehow, they can change national strategy if it is not aligned to the current situation. So basically, there is like a feedback loop. Actually, the government checks all the time, right? Yes, check all the time. And then keep updating all the time, right? Yes. So this is a framework, overall framework. I would like to show the number. First one, we have 15,000 laws in Thailand. Like if we say it is a higher hierarchy than royal decree is like 917 legal acts and 8 legal codes. Legal codes is like criminal codes, commercial codes or somehow, or drug codes or anything else. So 15,000 laws is a higher hierarchy of ministerial regulation. The second one, we have third level national plans of 3,380 plans. So we have we have a lot of plans. That is a very complicated for government in Thailand to steering and monitoring the plan. The third one is we have a legal committees like 844 legal committees. So that is a lot number. On the second line, I mean, like 3,000 plans, something like that. 3,000 plan in just this one. In 3,000. This is 4. 1 year plan is like how much organization has. That is a number of plan, like 400 plan. Not a lot, but integrated working or any like cross organization plan is a lot. But that number actually is the total of every single ministry. Any single ministry, yes. You mean like in what period of time? Like you say that in 3,000 for a year or for the whole period of time? For period of 5 years. Or in period of 5 years? Yes, period of 5 years, like in 2021 to this year. That's a lot. And the effective time for that plan is 5-year period. This is done already for 5 years.
Yeah, this is the fourth year of the 5 year time. In this window. year is done. This year is this is the fourth year. Oh, The last is next year, and we have to draft the next plan like for the next 2 years, and then we have a time window of 5 years. 2028 to 2031, like that. So Thailand has 469 government agencies. So organization plan like 469 in central government. But if we do not consider only like central government agencies, we consider local government agencies is like 20,000 organizations, because we including municipalities, including local administration agencies are also that. So in number, that is obviously that it is very complex. It is very complicated. But is that complex? So we have that can imply that exists an effect, which is many missions are responsible for each agency, or there is a cross-agency relationship. But we have both of them, so we can call it complex. So how did we do for overcoming this complexity? According to cabinet resolution, the national board introduced the framework that dealing with the complexity of national plans. First, we have a platform called EMENSCR. The meaning is that this is a platform for monitoring and evaluation of plan. So this platform is available on the website, and the number 3,380 is from this one. The second one is Open Data Portal. Open Data Portal is monitoring and for evaluating and evaluation of government projects. They publish data sets, open data set for evaluation, like data set of how many temples in Thailand, how many activities that happen in the government agencies, how many procurement that the agency has done, or anything else that related to monitoring and evaluation. The third one is XYZ, causal relationship. What is XYZ, causal relationship? This is specific to the plan. XYZ is like, if you go back to the framework, XYZ. That's it. It's just very handsome. It's a kind of smart thing. I don't know. But then after that, they aiming to integrate with budgetary plan, or we call the platform e-budgeting, and fiscal management system, or GFMIS, for policy coherence analysis. So the last one, I don't know where it is. Utilizing artificial intelligence for assessing goal achievements. I didn't see anything. This one is a new one. This is like 4 years ago. 4 years ago. Yeah, but I didn't see anywhere. But I see everywhere of 4, but not this. So is that enough? I think not. Because first one, this is complex by itself. And what they did is just collecting everything and just placing on the ground, not doing with anything. And the process of monitoring and evaluation is linear.
they do plan by plan, not integration between plans. So I have an answer that how to overcoming complexity that is enough for them. So I introduced this paper, Why Public Policies Fail, Policy Making Under Complexity. They mentioned about 3 factors of them. First factor is ceteris paribus fails. So what is ceteris paribus? Ceteris paribus is other things equal, like fixing any variable that is not interested in the experiment, and then like is control variable, and we have to vary just independent variable to see that dependent variable how dependent variables affect too, like it is in scientific methods or somehow. But the concept of that time is like in reductionism. So the problem of ceteris paribus is the same that why the reductionism is not okay in the current situation. First one, interconnection are not taken into account because of the whole is not the sum of its parts. The second one, in real life, policy equilibria are not easy to achieve. Like the policy is dynamic all the time because there is very volatile to trigger some action. Like if they have anger, they can trigger the policy network, and the network will be fluctuated all the time. The third one, public policies are not objectively thinking. There's a room for interpretation. So what is the success? This is a politics. Like 5,000 is enough or not? Or establishing some law, this is called fail or this is called success. That depends on political ideology. The second one, this is the public policy model is not simple. So public policy is not linear, and it is an emergent phenomenon. Like if we see the framework of national plan, we can see that it can have some emergent phenomena in the level, first level, second level, or third level. Like we can see the policy framework as a multi-scale model. So the politics, the public policy is very uncontrollable because there is an invisible hand, but this is not necessarily in form of person. It's a kind of a system itself can be an invisible hand. This is an idiom that we can hear in the current Thai politics situation. Man plans are not matched for fate. In Thai we say คนคำนวณไม่สู้ฟ้าลิขิต And this is how complex of public policy. We give an example of national plan for air pollution management. This is just only third level plan. The third level plan, we see that how complex for air pollution management policy is. First, we do text extraction from the plan and do a text clustering. The text clustering that we can find that we have 5 clusters. The first cluster is transportation.
which links with central government. It is governance, and this is forestry and land arbitration, like it's forest and civilian house have many conflicts in them. So this group is the topic about the forestry and land. The fourth one is technology. Is a technology for haste-free technology and public administration. So this is how about research and development, and then the scaling, and then establishing like in some kind of statute, in some kind of law that must adapt these technologies to everyone. And the last one, this is supply chain. The supply chain is including transboundary problem like PM 2.5 in Cambodia, PM 2.5 in Myanmar, PM 2.5 in Laos. Also, they have it has also agriculture, and these links together is a very complicated and very complex. So if you would like to see the methodology, this is a methodology of this. So we have plans and then do an extraction of text. Then we separate it into activities like 85 activities and 55 sub-activities in sum of 140 activities. And then do some keyword extraction and do clustering that we have the result of this. Also, we would like to see that which agency must work together. We also extract the agencies and find out what the goals are oriented in the same way. And this is the result of them. So what we show is that it is to see that just third level plan is a kind of complexity like this. So if we combine together like 3,380 plans, what does it mean? It's very complex, and we cannot show in the presentation like this, for sure. So it means that actually you have so many layers of this kind of complexity. Right? Yes, it's many layers of complexities and just only a plan. This is a kind of complexity, and then can be linked to other plans and linked to the higher level plan. Also, this is not simple because of the adaptation of policies is not directly adaptation. So this is not guarantee that the successful policy, if we implement it in other countries, it will be success. Also, if it is in the same country, but in the different time, this is not guarantee that it will be success. For example, post-Cold War shock therapy. The shock therapy is that like we rapidly change from planned economy to free market economy because of the Cold War. The Communist Party, the Communist countries like in the Eastern Bloc, we have Poland and Russia and many countries that have a shock therapy, like Estonia, like many countries that is more eastern than Poland. So Poland is a kind of country that is a successful case of economic transition because of first there is a rapid growth of a lot more than Russia in 20 years. They will go to high income country in just a few years and just that.
and Russia, they do the same approach, but they have oligarchs. So this is not free market. Like it's a market like we have oligarchy, like just not more than 10 or 20 tycoons in the country, and they control the market. Not free like Poland, not free like Estonia, not free like many countries in Eastern Bloc. So I think, well, this is kind of very good example because it doesn't mean that actually if you use this kind of strategy that actually implemented in Poland, and you can and Russia can use this kind of the same strategy, right? Yes. To use with them and then guarantee the success. Yes, this is not guaranteed. But how can you say it is the same strategy? Because on one hand you say that they implement ideally the same idea, but the same idea, yeah. but Ideally, the implementation- free market, but the procedure or the process is it will be different, different. right? So is that I don't know, like the establishment of the oligarchs here, is that part of their plan, or is it like the God hand or the invisible hand of their system? Interesting. So according to the research of shock therapy, the economists said that establishment of oligarchs is a transition of planned economy to free market economy without antitrust law. So if the country have therapy without antitrust law, it will be effect like Russia. But I think that this is not guaranteed because of The ideology is the same, but the Yes. response is different. yes. Yeah. Yeah, kind of a little bit of difference, and also environment. Also, if the procedure is the same, but the instrument to use is antitrust law is not exist, does not exist, or anything else does not exist, the result will be different. So the third property of why policy framework is complex system is that first one is good hard law. First one is the KPI. We know that KPI is key for performance index. That is some kind of number that can just some organization, just some people to have to get a promotion or to unemploy someone. The KPI is not good if we say that the measure becomes a target. It ceases to be a good measure. For example, if we draft a KPI like we must have Q1 academic papers for 10 to 20 academic papers in an organization, the people in the organization will find some path that is easy, that is easiest way to go, but not easy good way, like go to predatory journal, or somehow like go to the step that is not profiled, paper that is not profiled. That is the same example for good hard law. The second one is Lucas critique. Lucas critique is like a criticism for Keynesian economics. Keynesian economics, like Lucas critique mentioned that if we have an econometric model and
we supposed to change the policy, the economic model ceases to be usable. Like it is not usable at all because the model parameter changes. Parameter change, and also the structure of equation change. So econometric model cannot usable anymore. So Lucas' critique mentions that economists cannot use historical data to project economic situation due to structural change of policies. Like we change the price of oil, or we change the legal apparatus, like we draft more law like antitrust law to be more controlled. So econometric model that is defined before the law established cannot usable. So how to overcome the complex system of national public policies? So we consider three of them, and we have possible infrastructure for policy system analysis. The first one is good regulator theorem. The second one is causal analysis. The third one is counterfactual analysis. So we go to the first one, good regulator theorem. So the good regulator theorem is defined on regulator system, which has three variables of Bayesian network like this. So we have, first one is system. The system is the situation that goes before the regulation. The second one is regulator. Regulators is a person or organization in charge of controlling system through outcomes. C is outcomes. Outcome is target state or objective that regulator decides to have. So what is a good regulation? Before that, we have a feedback loop. The feedback loop, this is not Bayesian network at all, because Bayesian network must have directed acyclic graph property. This is not directed acyclic graph because it has a loop. So how to break the loop? So we can go to infinite chain of them, like system, regulator, outcome. And outcome will be a system for the next time step, and go to outcome and make to the system iteratively to infinity. Interesting. My question is that, so you have R1 and now you have R2. Yes. If you use different regulators. Different regulations, like for the simple situation of regulator system, this is air conditioning. Like air conditioning, this is a temperature of at the time 1, and this is a air condition that triggers or not. And then if trigger, we measure the new temperature. This is called the temperature of T2. If not change the temperature, R2 is equal to R1. But if we change the temperature, like it's very cold, it's very hot, we change the temperature. This is it. And if the regulators, regulators can have sub-regulators in the system, but we will mention later. So what is a good regulation? Good regulation is in the system of S, R, and Z. It is the lowest channel entropy of Z. Like we have outcomes that is desirable. That if Z gives us like just only one outcomes, this one is probability of 1, and
and log of 1 is 0. So if just only one outcomes, channel entropy will be 0. But if it is a lot of possibilities, channel entropy must higher, so go higher from the possibility for a more possibility to have. So here is the result. The good regulator property is if we have a regulator system. So if we calculate the channel entropy, we find that channel entropy, conditional channel entropy Z depends on S is equal to 0, or we can interpret as Z is deterministic function of S. So if we deal with outcomes Z and to small c in Z can be written in sense of f of S or some S. Also, this is a theorem, Conan-Ashby good regulator theorem. Let SRZ be a regulator system. Good regulation for R means there exists the deterministic function for R to S. So what we can interpret according to the theorem and the lemma. First one, good regulation must make a regulator system to be a deterministic machine. Like if we find that this input, like we put A in the machine, the machine will have an output just only f of A, not anything else. The second one, good regulator must be consistent and certain, which aligns with the principle of public administration law of legal certainty. This is in French. Legal certainty is like if we define the law like this, you must do like the law said, not anything else. Follow the law. Yes, must follow the law. It's rule of law. So can I say that the deterministic machine is that you can find the inverse to the system, like I don't know if you say that you can find you put an A, right? Yeah. You put an A and you take a function that take A to something else. Yes. So this is the deterministic. Yes. So, but if you go back there, so you mentioned about the channel entropy, right? And there is a possibility that you say that if there is one possibility, the channel entropy is 0, right? So this is the lowest possible. Yeah. But if it's not, so it has a probability that you get this or that or that. Yeah. That's And that is not deterministic or not? I'm not sure. so that is not deterministic, and that is not good regulation. Okay. Yeah. Good regulation is lowest channel entropy as possible. Like Okay. So that means for the good regulation system mean that if you put in you have the input that you need to get this exactly output. yes, Can it- just okay. exactly output. Okay, with possibility 1. Yeah, Okay. just only that. If it is other than that, this is not good, according to the definition of mathematics. So the third property is that we can find in the theorem and lemma is that a good regulator must cover any possibilities of situation, because of if the good regulator if is not cover any possibility of situation, that it is allowed to have some possibilities of random kind of event. So if it is a kind random of event,
channel entropy must not channel entropy is not lowest anymore. So this property, it has a law. The law is Ashby law of requisite variety. So if we consider some kind of more complex regulator system, SRZ. R is method regulator like Royal Thai government, and which consisting of sub-regulators like ministry, agencies, or a person who influence the politics. But good regulator theorem, this implies that internal variety between regulators must be aligned, must be lowest as possible. So the concept of this one, in sense of governance or in sense of geopolitics, we call this one as policy coherence. Like mentioned in UN Sustainable Development Goals, indicator 17.14. Like we have a question of why national strategy must have in Thailand. So this is the answer. Also, policy coherence is applied to good regulator theorem. So there's another two tools. Causal analysis. The main question for causal analysis, after we have a good regulator theorem that how to be a good regulator in good regulator systems. But how do we achieve a good governance as we can? So this one must have a understanding of an understanding of nature, how nature works. Nature is not like nature one, but human activities is also. Second one is understand how impact of sub-process overall mechanism. These two call causal discovery and causal inference. So if we have causal discovery and we have causal inference, it can help a governance body like national economic and social development agencies or some kind of cabinet or some kind of ministry can do a policy politicization. Because if we know how impact of sub-process in overall mechanism, action plan will be emerged because of we can work it out to change to revise sub-process that highest impact with low economic expense. So this one is policy prioritization to achieve good governance as we can in lowest price and make easier to access national system of policies because we can find the impact of the policy intervention or anything else. So we dig deep to causal discovery. This causal discovery is like a tool for finding cause and effect with using just observational data. If we have observational data, then we can find out the correlation of them. And correlation of them will say that it is an arrow in some direction, this arrow or that, this direction or that direction, because we have a correlation. So after we do observational data, we have some causal network that somehow we will not know about the direction of cause or effect, because correlation doesn't mean causation. We can do some data to find out some causal discovery, and in sense of direction of arrows, in more data like intervention data, we change the effect. Like if
we know that A and B is correlated together, we can intervene A and cancel out the effect of B to find out that how cause and effect goes through each other in causal network. Also, we have time series data. We can find cause and effect in time series data, and we can find out that which direction of arrow should be, because of there is a lacking time. So these are assumptions for causal direct acyclic graph. So we skip it. Also, we have a causal inference. A causal inference is how if we do an intervention or not do intervention and find out that what is the difference of effect. Like we have like in normal situation we have to done my homework like five works, but if we have some intervention like teacher stands behind us, the homework will be done like 1 or 2 because it's very depressed or somehow like that. This is the difference of them. This is called causal impact. And there's many algorithm and many statistical testing that we can find out the causal inference. The presence of the teacher is going to interfere. Yeah. Effectiveness of your doing homework. Okay, and other two is counterfactual analysis. As we see that as causal inference is relates to counterfactual analysis because we would like to find out some impact for intervention and non-intervention. But counterfactual analysis is not like just do it like a do operator in this, but it can apply in time series data or apply in transactional data. So we can compare with in pre-intervention phase, and pre-intervention phase can be projected to be a fake data or non-intervention data. So we can call it in formal sense that it is a counterfactual. And the second one is linking physical world with causal network. It is called digital twin in the sense of computer science. This can help governance body to simulate a policy in silico. It's in computer before decision making. And it is possible to do a new framework of governance, national governance, like anticipatory governance. Anticipatory governance is governance that using a future prediction data to decide and making some and do the decision making, do a policy making, and will we have some policy optimization because there is a possible space to act some 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 possibilities, and which one is the best one. So this is an example for counterfactual analysis. The counterfactual analysis is that if we know that this is a policy intervention, and the data is the data is a back solid line. So how do we know that? What effect? What is the difference of effect before and after intervention? The model called Google Causal Impact Analysis is making some mathematical framework like called Bayes structural time series model and make a prediction of non-intervention data or counterfactual data. So if we have some counterfactual data, we can do a difference between
real actual data and counterfactual data. It's intervention and non-intervention. We can see the effect. And then after we see the effect, we can assess that. We can assess that how good or bad policy it is. So more of that, if we have a transactional data called microdata. What microdata is like national ID data or data that links with national ID, that links with passport number, that links with identity data. But in the real world use case, we use the hash of them. We use crypto some encryption of them, not a real ID. So the privacy will be not concerned. Not that much. So if we have a microdata, we do some quasi experiment, like we can split into two groups: intervention and non-intervention group, like scientific experiment. But we do not conduct actual scientific experiment. Just like we extract some data and make a profiling for person who intervene or not intervene. The second concept is digital twin. Digital twin is a model that makes a real world object projects to the digital world. So if we see that we have a causal network analysis, we have causal network, we have some interference, we have any others, but if it is not reflects to the real world, it cannot project the real world. So digital twin is an essential tool. Is an essential tool for making the prediction of policies intervention more precise, more accurate. Here's an example of digital twin. Is United Kingdom. United Kingdom has a program called UK Digital Twin Program. Digital Twin Program is so acquired any data in the country and make a structure of them to interoperable with any other agencies. And if the infrastructure has done, we in sense of policymaker can extract data for our nationals to make some mathematical, to make some experiment, to make some policy sandbox or make some policy design. So here's a source for National Digital Twin Program for UK. Search the word of National Digital Twin Program and then we find a GitHub. So digital twin simulation, if we cannot imagine, the imagination of national digital twin simulation is like in a game of SimCity, in the game of SimCity, in City Skylines or somehow. This is like kind of simulation, but not in. But maybe it cannot. Maybe it can interact, but not much less as this one. So we can find that we can find the number, we can find the property, and we can interpret that what's happened. So it is a future of policy analysis. So in summary, we can list it into 4 layers of architecture. The first layer is raw data, or can we call if it is binded with national ID, it's called microdata. It's laws, plans, agency activities,
citizen data can be digitalized into some data files, one law, one file, one plan, one file, with linking with each other according to database system, according to the constraint definition of laws, plan, and anything else. So after that, we define the second one. It is called data platform and causal network. So if after we have the raw data, we can see that it is how about the causal network is. And we have a data for national big data platform for staging data into the single platform. The third one is digital twin. We have a data, we have a network. We can link it to digital twin to make a policy sandbox, like how to intervene, like how to intervene, what effect will be, or anything else. So after this, we can assess some assessment called impact analysis, like impact analysis in sense of direct impact, in sense of indirect impact, and in sense of induced impact. We can calculate all of them exactly if digital twin is precise. The fourth one is the last layer. This is like user interface for policymaker called decision support systems. So policymaker will have policy visualization and what if dashboard after the digital twin intervention. So after we presented this one, it can be assembled to these two serve whole chain of policy, like policy making, policy intervention, policy assessment, policy evaluation. That is the whole chain of policy analysis and supporting the new concept of governance like anticipatory governance or proactive governance. Also, if we construct this more precisely or dedicatively, we can overcome the complexity of national policy system. So this is all of presentation. Any questions? Hello, Tess. Okay, can you go back to the last slide? Last slide. Yeah. Okay, so I was wondering, like, in a complex system, right? What come with complexity usually is chaos, right? Like, if one part is deviate from the real data just a little bit, then the resulting consequence is vastly different from the real world, right? You said we want to build a digital twin, right? And what I wonder is, could chaos happen in this system such that the digital twin cannot predict the real consequence in the real world anymore? Could that? It is possible. It is possible that it has a chaos in digital twin. For example, that we have these 4 layers in the real world situation of policy making. It is climate change plan, climate change policy. The climate change policy is digital twin is like atmospheric model. An atmospheric model is obviously that it has chaos. So what they did is make some intervals of possibilities and overcome it with dealing with any situation of them. It's all situation of them. Like if we know that what
is a possibility of even according to good governance, according to good regulator system, good regulator theorem, they must cover any possibilities. I think there is a question, one question from the online audience. Can you put it up? Can you read that line? Okay. Can I ask a question? What is the goal of this framework? The framing of policy as a complex system is it to help us to understand the process of creating policy or to improve the outcome of policies themselves. So the answer is to improve the outcome of policies themselves. Because process of creating policies is a nature one, like define on law, define on procedure like culture or norms or something, that we cannot change the process of creating policies, but we can change the design, we can change the paradigm, we can change the system thinking that is improve the outcome of policies themselves. So the answer is yes. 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 So, well, I have a question about. I think the most tricky one is the causal analysis, right? Because there might be some kind of like a hidden causal Yes. or some kind of connection that we don't know, but actually there exists some kind of connection. Yes. And if you could not find it, then it means that so you cannot make the whole system the most effectiveness, right? Yeah, that is like the regulator cannot be good because that is a confounding variable. So you mean that if your regulator is the best one, it means that we have to know every single connection in the Yes. system. Yes. That would be perfect. That would be a perfect situation. But in the real world, it doesn't. Yeah. But well, I mean, this kind of comment because this topic is kind of make me that kind of eye-opening a lot because you can put things actually not really in the area of physical math, but you can put it in kind of, you have theorem and you can use entropy and you could have that or a lot of diagram and that kind of thing. It's really, very interesting. And Can you give me example of how can you like numerize the data? I mean, for example, I'm not talking about the grafting, the causal analysis that is thing to do with graph theory, I believe. But I'm talking about like the entropy, like you would like to like minimize its entropy, right? But from the data, can you give me an example? How can you give the value to the data? For example, in your work, you try to do with the national plan. How can you like put it into formulation or things like that? Yeah. Okay. So the step is that national plan. The national plan, this national plan has a set of KPIs.
And KPIs is numbers, like many numbers. National strategy is not, it's just an outcome, and an outcome that desire to not in number. But if we go down to the second level plan, the second level plan defines some number in them. According to master plan under national strategy, KPI, the KPI that defined in the strategy is around 300 pages, just for KPIs alone. And this KPI can maps to data, and data can access that how much it is. Like if define KPI in sense of SMART goal, like in certainty. Like certainty can evaluate in number sense or anything else that KPI can do. I think it can assess the number. Any more question or comments or anything? Yeah, you said that when it's a good hard law or something that it's a if a measure is a target, then it's not a good measure anymore, right? Yes. So what is like a solution for that? Like I don't know. Because we all use a measure to be a target at a I think every level of our. I will elaborate of I don't know. Oh yeah, sure. Please. The first one is it is a political sense, because an outcome is related is connected, highly connected with political ideology. This is very difficult. If we project some good hard law, how to overcome if we have just only one ideology in the world? Just project down to the ideology and make it more concrete, make it more quantifiable, some kind of that, and then make it that this quantification is reflects to the outcomes, not outcome itself. But I say that it's I don't know because of this is a political ideology. And second one, the knowledge is not complete. That's it. This is two reasons that I say I don't know. So the thing that you can do is do your best. Yes, just do our best. So some yes. Okay, can you put it up? Online question. What is the measure that we use to define the good policy? It's political question. I don't know. I can see the policy, but then interact with enforcing aspect too. But if somehow enforcing part cannot or choose not to enforce the policy, then theoretical good policy may produce bad outcome and try to correct that. Yes, try to correct that according to the ideology in some sense. Yes. Because you have a kind of feedback loop. Yeah. It's like in city skyline, when we change something, the system can carry out the change exactly what it's being asked to, but real policy is still missing that ability to make people abide to it. Yes, just a comment. Okay. No more? Any more? Okay, good. Anything else or any comments from
if not, let's go. I think this we spent quite hours. I think. Yeah. So I think so. Let's continue, and I actually going to continue to talk more about this kind of stuff. Okay, let's speaker first. Yeah. Thank you very much. แต่ว่าเรายังไม่หยุด โอเค โอเคครับ ยังไงเราใช้บ้างด้วย โอเคครับเดี๋ยวเซสชั่นต่อไปนี้เรายังอยู่แต่ว่าเราจะสวิตช์เป็นภาษาไทยเนาะเพราะว่าtechnical talk เนี่ยเราเสร็จไปแล้วนะครับซึ่งสำหรับผมนะผมคอมเมนต์เมื่อกี้คอมเมนต์ภาษาอังกฤษแล้วผมรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมากเพราะผมรู้สึกว่าเฮ้ยไอเรื่องเหล่านี้มันดูแบบไกลตัวเรามากแต่ว่าแบบบอสสามารถแบบทำให้ก็เลยนะแคปเจอร์มันให้มันแบบออกมาเป็นภาษาที่อาจจะไม่ได้ไกลตัวผมมากเท่าไหร่อย่างเช่นแบบมีไดอะแกรมมีคณิตศาสตร์มีลอจิกมีอะไรเงี้ยมันดูแบบน่าสนใจแล้วก็มันกลายเป็น complex system แต่ก็ไม่แปลกใจที่มันเป็น complex system เนาะอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีตัวแปร factor แล้วก็มีโนดที่มันตึงกันอยู่หลายอย่างใช่ไหมครับอะไรเงี้ยก็เข้าใจอยู่อะไรเงี้ยครับทีนี้อยากจะมาชวนคุยในแง่ที่ว่าตอนนี้คือบอสก็ไปทำงานอยู่ที่กระทรวงดีใช่ไหมครับอะไรเงี้ยก็แต่ว่าแบ็กกราวด์ของบอสเนี่ยคือก็ไม่ได้แบบก็เรียนปตรีบอสต้องแชร์หน่อยนะปตรีทางด้านไหนอะไรอย่างเงี้ยครับอ๋อได้เลยครับก็ถ้าของผมนะครับจบปตรีผมจะจบด้าน Data Science โดยเฉพาะแล้วก็อยู่คณะวิศวกรรมคอมพิวเตอร์ครับประมาณนั้นครับก็ถือเป็นสายตรงพอสมควรนะแต่ว่าคือก่อนอันนี้คือเหมือนบอสก็แบบตอนเรารู้จักกันมานานเนาะก็คือตอนแรกบอสจะอยากจะเรียนแมทอะไรพวกนั้นใช่ไหมใช่แต่ว่าก็ชิฟต์มาทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยแทนใช่ไหมเรียนปตรีก็คือเรียนไอ้คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับปโทไปเรียนแมทครับประมาณนั้นแหละครับก็ถือว่าเป็นชิปไปเฉยๆแล้วกันโอเคชิฟไปเยอะเลยนะครับแต่ว่าก็โอเคคราวนี้คือผมแค่อยากรู้ว่าแบบสมมติถ้ามีนักเรียนเขาสนใจที่เขาเรียนแมทหรือว่าเป็นฟิสิกส์อย่างเงี้ยเขาจะต้องเตรียมตัวยังไงหรือว่ามีสกิลอะไรที่พอจะมันอันนี้อาจจะเป็นบอกมองได้ว่าเป็นตลาดงานแบบหนึ่งใช่ไหมตลาดงานแบบหนึ่งได้ครับแล้วเขาต้องเตรียมตัวยังไงบ้างบอสพอจะแนะนำคนที่ฟังเผื่อที่ฟังอยู่ตอนนี้หรือว่าเดี๋ยวเขามาฟังย้อนหลังเนี่ยได้ไหมครับได้ครับก็ถ้าหากว่าเป็นคนทางฟิสิกส์หรือทางคณิตศาสตร์นะครับจะมีหลายๆโครงการที่จริงๆเขาก็ต้องการคนที่อยู่ในสายฟิสิกส์กับพวกคณิตศาสตร์หรืออะไรที่เป็นสายคำนวณหนักๆอย่างเงี้ยพอสมควรเลยครับก็คือถ้ามีสกิลตัวนี้ครับถือว่าเป็นแต้มต่อพอสมควรครับส่วนสกิลที่ต้องเพิ่มขึ้นมาครับที่ผมนึกก็คือว่ามันจะมีอันนึงก็คือสกิลเรื่องการใช้อุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับ Data เช่นอาจจะต้องรู้จักพวก Machine Learning Model อาจจะต้องรู้จักพวกStatistical Model หรืออะไรสักตัวที่แบบเอาไปใช้ apply ในตัวคอมพิวเตอร์หรือแบบดึง Data มาแล้วก็บอกได้ว่า cause คืออะไร effect คืออะไรหรือจะเป็นพวกแบบมี correlation อะไรสามารถวิเคราะห์ได้ซึ่งผมคิดว่าการที่นักศึกษาหรือคนที่เรียนทางด้านฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์มาครับเขาจะดึง physical meaning ได้ดีมากก็หมายถึงว่าบอสบอกว่าแบบอาจจะต้องมี tool ในการแบบเขาเรียก analyze data นิดนึงว่ามันบอกอะไรเราใช่ไหมใช่ครับอย่างน้อยๆก็คือให้ได้คุยกับคนสายที่เรียน data รู้เรื่องหน่อยครับโอเคครับ
ผมเชื่อว่าคนที่เรียนฟิสิกส์หรืออะไรพวกนี้มาครับเขามีความรู้พื้นฐานที่เกี่ยวข้องกับการตีความหรืออะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเกี่ยวข้องกับ natural science เกี่ยวข้องอะไรต่างๆค่อนข้างดีกว่าคนสายคอมมากครับแล้วสมมุติว่าหมายถึงว่าช่องทางของการที่เราจะแบบเอาตัวเองเข้าไปทำงานตรงเนี้ยมันเปิดตรงไหนหรือว่ามันเขาเรียกว่ามันแบบเขาเรียกว่ามันจะพาตัวเองเข้าไปได้ยังไงหรือว่ามันมีประกาศตรงไหนหรือว่ายังไงบอกได้ครับก็ถ้าเป็นส่วนของหน่วยงานของผมนะครับก็คือสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่ก็จะมีประกาศประชาสัมพันธ์นะครับว่าข้อมูลหาดใหญ่เหรอขนาดใหญ่ขนาดโอเครู้เลยฮะไก่ทอดหาดใหญ่ไม่หยอกโอเคต่อข้อมูลขนาดใหญ่ก็ Big Data กดเข้าไปที่ bdi.or.th นะครับแล้วก็มันก็ BDI ครับ B boy D dog I ใช่ครับตัวย่อของ BDI ครับก็เข้าไปเว็บที่ bdi.or.th แล้วก็ slash ผมนึกก่อนว่ามันไม่เป็นไรคือมันจะแสดงว่าเขาจะมีเปิดตำแหน่งงานอยู่ในตรงนั้นใช่ไหมก็สมัครไปได้ใช่ไหมซึ่งมันก็จะมีหลายสายครับมันจะมีจากที่ผมดูนะครับมันก็จะมีทั้งสายสุขภาพซึ่งสุขภาพก็หมายถึงเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพกันก็คือทั้งประเทศออกมาทั้งประเทศการสาธารณสุขอะไรแบบนั้นครับก็จะมีเรื่องของสายท่องเที่ยวก็จะมีข้อมูลท่องเที่ยวอย่างเช่นไปลงที่เมืองท่องเที่ยวอย่างภูเก็ตท่องเที่ยวอย่างเชียงใหม่หรือโคราชแล้วก็จะมีเรื่องของแพลตฟอร์มเชื่อมโยงข้อมูลเมืองก็จะมีข้อมูลเมืองต่างๆตรงนี้ผมเข้าใจว่าโครงการนี้กำลังขึ้นมาอยู่ครับแล้วก็มีข้อมูลเกี่ยวข้องกับพวกแบบ finance แล้วก็ส่วนของผมก็คือเป็นส่วนของที่ผมอยู่เป็นทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับซึ่งส่วนฝั่งผมเขาจะเรียกว่าเขาเรียกตัวเองว่า environmental link ครับส่วนนี้ครับเขาจะเปิดรับพวกคนที่จบคณิตศาสตร์จบฟิสิกส์มาแล้วก็มาปั้นพวกแบบสกิล data เพราะเขาสิ่งที่เขาอยากจะได้คือเขาอยากจะให้อ่านพวกแบบ physics behind them แล้วก็สามารถทำ data นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นครับก็แสดงว่าหน่วยงานที่section ของที่บอสทำอยู่เนี่ยคือแบบอาจจะเหมาะกับนักฟิสิกส์กับนักคณิตศาสตร์ที่สนใจที่มีสกิล data analysis นิดๆหน่อยๆมีนิดๆหน่อยๆครับอาจไม่ต้องถึงขนาดแบบขั้นเทพอะไรขนาดนั้นครับคำว่าขั้นเทพนี่คือนิยามยังไงแบบทำ machine learning model แล้วสามารถแบบเหมือนมีรูปมาถ่ายรูปมารู้อะไรคืออะไรสามารถแบบเป็นมนุษย์ได้เลยอันนั้นก็มหาเทพเกินไปโอเคแต่เอาแค่แบบอารมณ์ประมาณว่าใช้อุปกรณ์เป็นก็พอครับก็คือก็เหมือนที่บอสบอกว่าก็คือมี tool ในการที่เราจะมี raw data มาใช่ไหมวิเคราะห์ได้ analyze แล้วก็ interpret เอาผลแบบมันตีความได้ใช่ไหมแล้วอุปกรณ์ส่วนใหญ่ถ้าหากว่าเป็นอุปกรณ์ทาง data ก็จะมีประมาณหนึ่งแต่สิ่งที่เขาจะใช้ตอนที่อยู่ทำงานจริงแต่ที่ผมดูนะครับเขาจะใช้เครื่องมือซิมูเลตทางด้านฟิสิกส์หรือเครื่องมือซิมูเลตทางด้านแบบพวก natural science มากกว่าแบบหมายถึงว่าหยิบมาดูว่าเบื้องหลังข้อมูลมันเป็นยังไงแกะโครงสร้างข้างในออกมาอะไรประมาณนั้นนะฮะพอจะมีตัวอย่างได้ไหมว่าแบบไอ้ฟิสิกส์ที่เขาใช้กันมันประมาณไหนอะไรเงี้ยยกตัวอย่างได้ครับก็ถ้ายกตัวอย่างเช่นสถานการณ์ PM 2.5 เนี่ยครับก็มันจะมีข้อมูลอยู่ชุดหนึ่งที่เขาซิมูเลตกันเขาจะมีโมเดลที่ชื่อว่า วาร์ฟเข็มเนี่ยครับมันคือโมเดลตัวหนึ่งที่อยู่ภายที่สมการไอ้ coordinate equation นะครับมันเป็น Eulerian flow และทีเนี้ยครับ Eulerian flow มันก็สามารถดู documentation ได้ครับว่าแบบมันจะมีทั้ง BC IC boundary condition initial condition เลยพวกเนี้ยครับเราก็สามารถดูได้ถ้าหากว่ามีความเข้าใจพวกแบบทาง quantitative side หรืออะไรพวกเนี้ยครับก็จะสามารถดึงมาสามารถทำความเข้าใจกับส่วนนี้ได้เร็วกว่าคนที่จบ data ตรงๆครับแล้วข้อมูลต่างๆพวกที่ออกมาครับก็คือมันก็จะมีบอกว่าเลยครับว่า BC คืออะไร IC คืออะไรผลลัพธ์คืออะไรเงี้ยครับแล้วมันก็จะทำให้แบบเหมือนเราเข้าใจตัวข้อมูลได้เร็วกว่าชาวบ้านเพราะว่าจริงๆแล้วฟังดูแล้วเหมือนแสดงว่าลึกๆแล้วมันก็จะมีสตรัคเจอร์ก็คือว่ามันมีสมการที่ควบคุมไดนามิกส์อะไรพวกนี้อยู่ใช่ไหมเพียงแต่ว่าสมมติเหมือนนักฟิสิกส์เข้าไปอะไรเงี้ยมันก็หรือว่านักคณิตศาสตร์เข้าไปมันก็จะแบบโอกาสที่เราจะเข้าใจในสมการพวกนั้นมันจะง่ายกว่าง่ายเราอะไรเงี้ยซึ่งถ้าผมเข้าใจไม่ผิดก็คือที่บอสพูดมันก็คือว่าในสมการนั้นมันก็จะมีตัวแปรต่างๆใช่ไหมครับซึ่งเราก็
ต้องมาดูว่าตัวแปรต่างๆนั้นมันคือมันฟิตกับโมเดลที่เราเอาไปจับยังไงเหมือนแบบคล้ายๆกับพยายามฟิตพารามิเตอร์แล้วหา the best อะไรอย่างนี้ประมาณนั้นไหมใช่ไหม ถ้าเป็นของทางเราก็จะอารมณ์ประมาณว่าเอาโมเดลของเขามาใช้อะครับก็คือเหมือนเป็น Data เพื่อไว้ Verify กับ Data กับ Data ที่เรา predict ผ่านพวก Machine Learning Model เพราะว่าในโลกของ Data ครับมันในโลกของการตัดสินใจอะครับมันจะแบ่งออกมาเป็น2อันคือ Data Driven กับ Model Driven ซึ่งตอนเนี้ยครับพอมันเป็นสิ่งแวดล้อมมันต้องเชื่อมทั้ง2มันต้องเชื่อม2ระบบเข้ากันจะทิ้งโมเดลก็ไม่ได้จะทิ้ง Data ก็ไม่ได้เผื่อมีคนอื่นอยากถามเรื่องมีเด็กๆมีใครสนใจตรงไหนไหมถามได้ไหมครับแบบถ้ามีน้องๆเขาสนใจอะไรอย่างเงี้ยมาเปิดให้น้องๆเขามาฝึกงานแบบปอตรีปอโทหรืออะไรอย่างเงี้ยครับมีครับไปฝึกงานได้ทุกทีมเลยฮะแต่ที่ผมลองฟังมาเหมือนล่าสุดก็มีเด็กฝึกงานเพิ่งเข้ามาไม่นานนี้เองครับจริงๆมันมีทีมอื่นด้วยนะครับมันมีทีมวิจัยนวัตกรรมด้วยแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยเกี่ยวกับฟิสิกส์เท่าไหร่มันจะเป็นแบบพวกLLM หรืออะไรแบบนี้ครับคล้ายๆแชทบอทChat GPT อะไรพวกนั้นนะครับแต่ว่าเป็นเวอร์ชันไทยอะไรแบบนั้นครับเขาก็ทำกันอยู่ครับร่วมมือกันกับหน่วยงานหลายหน่วยงานเลยครับก็คือ BDI จะเป็นหน่วยตรงกลางที่คล้ายๆเป็นผู้ใช้แล้วก็เป็นผู้ประสานรวม data set ของแต่ละสายมาแล้วจากนั้นก็ให้หน่วยงานที่ให้มหาลัยต่างๆที่เขาเชี่ยวชาญด้านการเทรนโมเดล LLM เนี่ยครับมาทำก็คือส่งกันไปส่งกันมาเป็นแบบนั้นครับสวัสดิการที่ได้หรือว่าอะไรอะพวกเงินเดือนอะไรเงี้ยคือได้เหมือนแบบประกันสังคมไหมที่เขาได้กันมันไม่มีประกันสังคมอะครับมันเป็นหน่วยงานของรัฐก็มันจะเป็นแบบประกันกลุ่มมันจะเป็นประกันกลุ่มครับซึ่งเป็นประกันกลุ่มมันเป็นประกันประเภทที่ถ้าหากว่ามีประกันสุขภาพมันมี38ใช่ไหมฮะมีราชการมีสปสมี30 บาทแล้วก็มีประกันสังคมอันนี้ครับอันนี้มันแยกออกไปครับมันไม่เกี่ยวกันนะมันเป็นประกันกลุ่มของหน่วยงานองค์การมหาชนนะจริงๆผมแค่จะโจ๊กเฉยๆว่าไอ้ที่เขาได้สังคมที่ได้แสนเสียใจด้วยนะครับมุกไม่ผ่าน เพราะว่าเห็นตรงนั้นก็คือแบบว่าน่าสนใจไอ้เงินเดือนนี่มันคือเริ่มต้นมันคือตามสเต็ปปตรีปโทอย่างนี้เลยไหมหรือว่าไงใช่ครับตามวุฒิการศึกษาและความสามารถครับก็คือต้องไปคุยกับทางก็คือสัมภาษณ์แล้วก็ต้องไปดิวกันอีกทีนึงใช่ครับดูแบบก็เรียกดูโปรไฟล์แล้วแบบอะไรเงี้ยก็ไปคุยหน้างานที่ว่าแบบจะเรียกเงินเดือนเท่านี้เขาโอเคไหมกับสกิลที่เรามีใช่ครับเขาก็จะมีกรอบอัตราเขาก็จะมีกรอบอัตราเงินเดือนเขาอยู่ครับโอเคเป็นองค์การมหาชนภายใต้กระทรวงดิจิทัลใช่ครับสมมุติว่าถ้าน้องจบมาแล้วแบบสมัครเอาแล้วได้รับเข้าทำงานนี่คือก็ไม่ใช่ข้าราชการใช่ไหมไม่ใช่ข้าราชการครับเป็นพนักงานของรัฐครับสับเยอะนะครับเราเป็นพนักงานมหาลัยก็เป็นพนักงานของรัฐนะครับมันก็คงคล้ายๆกันนะครับแค่สังกัดเราสังกัดมหาลัยเขาสังกัดกระทรวงถ้ามองในมุมมองแบบมน.ก็เป็นกำกับดูแลโดยรัฐใช่ไหมฮะถ้าหากว่าเป็นของ BDI อย่างเงี้ยครับก็คือจะเป็นกำกับดูแลโดยรัฐมนตรีกระทรวงนะฮะแต่มันจะไม่ได้ฟรีขนาดแบบว่าเรื่องธุรกิจทางการเงินเรื่องการเงินเรื่องอะไรต่างๆจะฟรีเหมือนรัฐวิสาหกิจประมาณนั้นครับแล้วเขารับปอเอกหรือว่าแค่ปอมีเยอะแยะเลยครับปอเอกนี่เต็มหมดเลยใช่ครับด็อกเตอร์เต็มออฟฟิศเดินว่อนเลยใช่ครับแล้วส่วนใหญ่ปอเอกนี่เขาจบทางด้านไหน Data Science เกี่ยวฟิสิกส์ครับมีฟิสิกส์บ้างมีจีโอฟิสิกส์บ้างมีแมทมีเครื่องกลคนที่จบคอมไซส์แท้ๆมีครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่ปรากฏว่ากดจบสายอื่นเยอะกว่าจบสายอื่นพอสมควรนะแต่หลังๆมาก็ CS เยอะขึ้นครับน่าสนใจมากเลยเพราะว่าเหมือนแบบมันดูแล้วเหมือนแบบว่าสกิลเซ็ตที่เขาต้องการมันอาจจะไม่ใช่แค่ตัวคอมพิวเตอร์ไซเอนซ์อย่างเดียวเนาะมันอาจจะต้องการสกิลเซ็ตอย่างอื่นที่มันโดนอีควิปมาตอนที่เรา
เติบโตมาในสายแบบที่เราเรียนฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์อย่างนี้เนี่ยอย่างนั้นใช่ไหมประมาณนั้นครับคือผมมองอย่างนี้ครับคือ Data เนี่ยครับมันแบ่งเป็น3ส่วนคือส่วนแรกคือส่วนของพื้นฐานทางด้านคณิตศาสตร์ส่วนที่2คือส่วนของพื้นฐานทางด้านการเขียนโปรแกรมซึ่งอาจจะเขียนโปรแกรมในสไตล์แบบว่าpredictเหมือนpredictค่าเหมือนนั่นเหมือนทำโมเดลอะไรอย่างนี้ให้ได้นิดหน่อยอะไรประมาณนั้นครับหรืออาจจะไปนั่งดึงข้อมูลได้อะไรประมาณนั้นครับส่วนที่3คือส่วนที่สำคัญที่สุดนะคือส่วนของข้อมูลความรู้ในโดเมนนั้นๆนะซึ่งถ้าหากว่าอย่างเช่นงานทีมผมเป็นงานทีมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมฉะนั้นก็จะมีความรู้โดเมนเป็นวิทยาศาสตร์สิ่งแวดล้อมวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนั้นครับมันก็เลยจะมีฟิสิกส์มีเคมีมีอะไรโผล่มาเข้ามาได้ครับโอเคเข้าใจครับไม่ประกันสังคมอีกใช่ไหมครับไม่คือโอ้พอแล้วนะไม่เอาสักโอเคคือพี่ทำโมเดลอันนี้ก็คือโมเดลของพี่เองเลยใช่ไหมก็คือตีพิมพ์ในวารสารด้วยใช่ไหมครับอันนี้ไม่ได้ตีพิมพ์ในวารสารครับทำภายในเหมือนเป็นเหมือนเป็นไอเนี้ยครับมันจะเป็นโครงการที่ทำข้างในโครงการของผมอีกทีโครงการที่ทีมที่ผมอยู่อีกทีนึงนะครับคือทีมผมมันจะเป็นเหมือนอารมณ์ประมาณว่าเชื่อมโยงข้อมูลกันแล้วก็พยายามสนับสนุนนักวิเคราะห์นโยบายระดับบนๆหน่อยแต่ผมรู้สึกว่าโมเดลที่พี่ที่ทีมพี่ทำมาหรืออะไรรู้สึกว่ามันดีมากนะแต่ว่าคือไม่รู้ว่ามันได้ลอนช์หรือเปล่าได้เอาไปใช้จริงๆหรือเปล่ายังโปรโตไทป์อยู่เลยครับต้องค่อยๆทำแล้วถ้าสมมติว่ามันใช้ได้หรืออะไรคือมันจะได้ลอนช์จริงหรือเปล่ามันจะได้ลอนช์จริงครับแต่ว่าคนที่จะได้ใช้เนี่ยครับจะไม่ใช่คนที่จะได้ใช้จะเป็นหน่วยงานนโยบายครับซึ่งหน่วยงานนโยบายก็จะประกอบด้วยพวกผมยกตัวอย่างเช่นสภาพัฒน์ชื่อยาวๆครับ NESDC สภาพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติอาจจะเป็นพวกสำนักงานนโยบายและแผนของในด้านต่างๆถ้าหากว่าเป็นด้านสิ่งแวดล้อมก็จะเป็นสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมอยู่กระทรวงทรัพย์ครับก็อาจจะเป็นหน่วยงานคนนั้นที่ได้ใช้ครับผมแล้วก็ publish เป็นรายงานเหมือนอารมณ์ประมาณว่าอาจจะเป็นรายงานที่ออโตเมตมาแล้วก็ออกมาเป็นรายงานประจำปีโดยที่ไม่จำเป็นจะต้องแบบไปขอความร่วมมือดึงข้อมูลจากใครมาอีกอะไรประมาณนั้นครับของพี่นี่ก็คือแบบในหน่วยงานพี่ก็คือมันมีทั้งหมดกี่ทีมหรือยังไงทีมเยอะไหมทีมมีเยอะไหมใช่ไหมครับทีมอยู่ประมาณ 7-8 ทีมครับแต่ว่าก็จะแยกโดเมนไป 7-8 ทีมนั้นครับก็คือแบบสิ่งแวดล้อมทำเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะบริหารจัดการอย่างอื่นอะไรเงี้ยใช่ครับมันจะมีท่องเที่ยวสิ่งแวดล้อมมีกลุ่มเปราะบางที่หมายถึงกลุ่มเปราะบางทางสังคมและกลุ่มเปราะบางทางการศึกษาครับแล้วก็มีเรื่องของสุขภาพมีเรื่องเชื่อมโยงข้อมูลเมืองมีแล้วก็มีส่วนอื่นๆก็คือเป็นเรื่องวิจัยนวัตกรรม LLM มีเรื่องของแบบคนที่ไปทำแบบอัพสกิลก็คือไปเทรนนิ่งกับหน่วยงานต่างๆแล้วก็จะมีพวกแบบเชื่อมโยงกับผู้ประกอบการที่ทำด้าน Data อะไรแบบนั้นครับก็จะมีประมาณ8 ทีมประมาณนั้นครับของพี่นี่ที่พี่ทำงานนี่พี่อยู่จังหวัดไหนที่พี่ทำงานตอนนี้ใช่ไหมครับใช่อยู่กรุงเทพครับแต่จริงๆก็รีโมทได้นะครับถ้าหากว่าคุยกับทางทีมแล้วทีมเขาตกลงก็รีโมทได้ครับตะกี้ผมจะตอบว่าพิษณุโลกเลยนะไม่หมายถึงว่าคำตอบบอสก็คือว่าคือตัวสำนักงานมันอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับแต่ว่าเงื่อนไขการทำงานบางทีมันไม่จำเป็นต้องอยู่ที่กรุงเทพตลอดเวลาก็ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยมันขึ้นอยู่ว่ามันขึ้นกับทีมครับมันขึ้นอยู่กับทีมว่าถ้าเขาโอเคแบบทำงานรีโมทแล้วก็คุยกันออนไลน์อะไรเงี้ยก็ได้ใช่ไหมอะไรก็ได้ครับแล้วแต่คนมีครับมีสัดส่วนไม่เยอะมากครับก็อาจจะประมาณมีสัก 2-3 คนในประมาณ 10-20 คนอะไรประมาณนะครับก็ 10-20% ครับไม่เยอะมากเท่าไหร่ก็มีคนทำพาร์ทไทม์แบบครึ่งเวลาก็มีด้วยนะครับอันนี้ก็คือแล้วแต่ตกลงได้เลยน่าสนใจพาร์ทไทม์ก็ได้ครับยืดหยุ่นมากเพราะว่าแต่ว่าเขาแสดงว่าเขาคือถ้าเป็นพาร์ทไทม์เขาก็จะต้องกำหนด KPI ชัดเจนเนาะว่าเขาต้อง delivery อะไรให้กับอะไรแบบนั้นครับน่าสนใจไหมแต้ม
ทำวิจัยรูหนอนแล้วก็เดี๋ยวไปทำแบบ Data Big Data ได้นะ คือปกติเราน่าจะอยู่ในสายฟิสิกส์เราไม่ได้ฟังอะไรแบบนี้แล้วหนูนั่งฟังแบบจินตนาการไปสนุกมากชอบมากก็เลยสมองก็คือเป็น complex system ไปเลยกับมีหลายอย่างมาก ใช่ค่ะใช่ คือมันเป็น policy maker ครับถ้าเรียก policy แบบแพลนใช่ไหมครับแล้วอยู่มันก็สามารถเรียกขมวดขเด็ดแล้วก็เอาแหกไม่ได้จับเรื่องไม่ได้แล้วก็เหมือนแบบมีแต่ว่าแน่นอนมันมันมีสถิติอะไรเงี้ยอันนี้ไม่ได้แปลกอะไรเนาะครับการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรเงี้ยนี่นั่นอะไรตลอดแล้วแพลนนี้ก็คือมันจะเปลี่ยนทุกๆ5 ปีอะไรแบบนี้หรือเปล่าคะมันมีพีเรียดของมันครับมีพีเรียดของมันใช่ครับอย่างยุทธศาสตร์ชาติครับอันดับ1นะอันนี้20 ปีครับแล้วในกฎหมายตัวพระราชบัญญัติจะทำยุทธศาสตร์ชาตินะครับก็คือมันบอกว่า20 ปีขึ้นไปซึ่งผมก็คิดว่า20 ปีนะฮะก็ตีไปเป็น61 ถึง 80แล้วจากนั้นก็จะมี81 ถึง 2,100 2,600อะไรก็ว่าไปอะไรแบบนั้นนะฮะแปลว่ามันก็น่าจะต้องขึ้นอยู่กับพวกเงื่อนไขต่างๆของแบบการเมืองสิ่งแวดล้อมหรือทุกๆอย่างเพื่อที่จะมากำหนดตัวระยะปีของมันใช่ไหมใช่ครับทั้งหมดเลยครับจริงๆนี่วิจัยและนวัตกรรมก็เกี่ยวครับมันก็เกี่ยวกันหมดเลยครับมันมีทั้งหมดเลยคือผมคิดอยากรู้ว่าไอ้ความแค้นเนี่ยมันเป็นสตรัคเจอร์ของไทยของแบบเคยได้แบบว่าเป็นศึกษาสตรัคเจอร์ของอเมริกาที่หรือว่าที่ประเทศอื่นๆแต่ว่าสตรัคเจอร์ของเป็นประมาณยังไงครับ20 ปีอะไรอย่างเงี้ยครับสตรัคเจอร์ส่วนใหญ่ครับที่ผมเห็นจะเป็นแค่เลเวล2แล้วก็จบนะครับคือเลเวลอื่นๆก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเขาทำเป็นแผนปีกันไปแต่รัฐธรรมนูญนี้ก็คือกะแบบ20 ปีกะแบบอะไรแบบนั้นแต่ของจีนก็มีนะครับแบบอย่างเช่นแผนไชน่า2030อะไรแบบนั้นนะครับมันก็จะมีเฉพาะแบบอเจนดาปักของผู้นำสูงสุดอะไรแบบนั้นครับมันคือสเตทออฟดิอาร์ของแต่ละประเทศแล้วกันครับผมคิดว่ามันไม่เหมือนกันอันนี้ขอเข้าใจก็รู้ว่าคือสเกลตั้งเนื้อของแต่ละประเทศไม่เหมือนกันเนาะแล้วก็คงต้องแล้วภายใต้โครงสร้างอย่างนี้เราก็ต้องอัดแอปใช่ครับไปยังไงให้มันเกิดประสิทธิภาพสูงสุดในการที่จะได้เอาขังคือเนื่องจากว่านอกจากด้วยเหตุผลเรื่องของแบบภูมิรัฐศาสตร์ด้วยครับมันมีเหตุผลหนึ่งคือประเทศไทยครับมีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูงคนจะทำรัฐธรรมนูญตอนนั้นก็คือมองว่าควรจะมียุทธศาสตร์ชาติไว้เพื่อในกรณีที่ว่าถ้าสมมุติว่ามันเปลี่ยนรัฐบาลบ่อยๆเข้ายุทธศาสตร์ชาติยังอยู่อย่างน้อยทำให้ราชการยังสามารถเดินได้ก็คืออย่างแบบตื่นอยู่กับแนวใช่ครับเป็นปัญหาของแต่ละประเทศจริงๆครับใช่ครับมันค่อนข้างsubjective แต่ว่าก็เห็นภาพว่าแบบแบบจะเข้าไปยังไงแล้วก็ opportunity ไม่คือบอกว่าไม่หวังว่าเดี๋ยวทั้งมุ้งจะมีน้องๆหรือว่าแบบนักศึกษาที่กำลังฟังอยู่ตอนนี้หรือว่ามาฟังย้อนหลังเนาะอะไรเงี้ยก็น่าจะพอมีไอเดียแล้วว่าแบบถ้าสนใจอยากไปทำงานหน่วยงานอย่างเช่นกระทรวงดีในโดยเฉพาะดิวิชั่นที่อย่างบอสทำอยู่อย่างเงี้ยน่าจะต้องมีสกิลเซ็ตแบบไหนประมาณไหนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็แบบช่องทางในการเข้าไปยังไงเงินเดือนประมาณไหนอะไรเงี้ยก็น่าจะพอเห็นภาพอะไรเงี้ยก็น่าจะเป็นอีก opportunity หนึ่งที่ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วมันก็อาจจะเรียนฟิสิกส์หรือคณิตศาสตร์ไปมันอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นนักวิจัยอยู่ในแค่มหาลัยก็ได้นะใช่ไหมเพราะว่าจริงๆแล้วบอสก็เป็นนักวิจัยอยู่ในที่กระทรวงนั่นแหละใช่ไหมก็ถือว่าเป็นนักวิจัยได้ไหมผมมองเป็นแนวว่าผมก็มองเป็นนักวิจัยก็ได้อยู่ครับ คือผมก็เป็นถ้าเปรียบเทียบผมมองตัวเองเป็นนักวิจัยแมทนักวิจัยแมทที่เน้น subject เรื่องของ policy โดยเฉพาะก็เป็นอย่างนั้นนะก็คือแบบมันก็เป็นอีก job หนึ่งที่เป็นไปได้ที่เขาจะไปทำได้เนาะก็แบบไม่จำเป็นต้องเป็นอาจารย์ในมหาลัยก็ได้เพราะว่าเมื่อกี้คือบ
บอสก็บอกว่าอุ้ยด็อกเตอร์เดินเต็มไปหมดเลยในกระทรวงใช่ไหมอะไรเงี้ เต็ ย มไปหมดเลยครับ อะไรเงี้ย นักเรียนทุนอะไรต่างๆเต็มเลยครั อะไรเงี้ยก็น่าสนใจเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนว่าบางทีเรียนจบปริญญาเอกมาแล้วแบบไปทำแบบสมมติไปทำหลุมดำสตริงเทอรี่ซูเปอร์ซิมเมตรีแล้วกลับมาอาจจะสนใจไปอยู่ในกระทรวงนี้ก็ได้เพราะเรามีสกิลเซ็ตที่มันอีควิปมาแล้วมันอาจจะไปช่วยในการแบบ ใช่ครับ ย่อยข้อมูลอะไรก็ว่าไปที่บอสบอกผมก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นอะไรที่ดีเลยนะอย่างน้อยถ้าหากว่า subject ไม่ใช่พวกแบบไม่ใช่ cosmology แต่มันก็จะมีอุปกรณ์ภายใต้ cosmology เช่นแบบอาจจะไปแก้พวกแบบPDE ไปแก้ manifold ไปแก้อะไรพวกนั้นได้ครับถ้าสมมติว่ามันถ้าหากมันเป็นพวกแบบสายสิ่งแวดล้อมสายอะไรอื่นที่มันสนใจเรื่องแมทเบื้องหลังพวกนี้ครับก็ยังหยิบออกไปใช้ได้อยู่ครับโอเคเลยผมว่าน่าจะพอเห็นภาพมากๆเลยในวันนี้นะครับก็น่าจะสมควรแก่เวลานะครับก็ขอบคุณบอสอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้แล้วกันนะครับขอปิดไลฟ์เลยกันนะครับก็ stay tuned นะครับ for next if Colloquium นะครับโอเค thank you very much bye ขอบคุณครับ